দেওপানী মান্দুরাম তেৰাঙা ৰংপেন ভিতৰ চুনগাজান আদাগতবাৰ হেনো আজক ৰাত কচেলেং কিছু রেচোমেলি চুনতেরনা রং আলং মেসেন কেসাঙাদিম কিকিম পঞ্জিয়া ফান রাত কাচনিং রি ক্রিকেট কাপাঠুয়া চাটাই আলং হেলিকপ্টার শট কাপাকলাং চেং আবাংফু MS ধোনি ইন্টারন্যাশনাল আচাটাই আলং পেন রিটায়ার টাংলো Kardom pinikar beng long live prime time berta longpen nilisami Julie Bepi nonarjo ikta bertang tonpen. Deopani constituency angkang arlo lower Deopani Manduram terang arongpen Bhitor Chungajan ingtia rongada kilometer ke thoman bak atobar kahinu pegajok lo kecha reclaim somarpen danglo hithi kulat kedam ke bangarat kachile kisu. Aho towar jong si kemisen navete ajara hin setame kaching thodunang thek ave. Tobar kahino penajo rong rup ke klardun lapen kapaprang dunang thek ke thek longawe lason si Deopani constituency angkang arlo lower Deopani Manduram terang arongpen Bhitor Chungajan ingtia rongadak tobar kahino kilit parpi gajok ke ongdung araradum ajara hin setame kapap hidunang thek si thekpon longlo halabangso aha barararatum jasemet beha bepar lapen sangha na pharman hithi kulat kedampen mithang ke jojia phan ka chawanja phan setame tobar kahino kilit parpi gajok kasik sak thedum binong tobar ka cheleng unchijia phan ki iksip atobar andinang palele seta arlong aduk mate sen gravel anta nang thok thepusi radatum pen karbeng nong life pherangkia phan nang chethandun BJP সরকার নাংচারি লতে রারাফান মেসেনাবার সাইলং পন বুপুসি ভোট জগ দুন্লো বন্টা MSC মুকুট মহান্তা আহিনপেন ভিতর চুনগাজান ইংটিয়া রং রারাফান থাং নাংকেলাং পনাবে লাসি রারাফান কে মেসেন নাতোবার কিপি পঞ্জিয়ালং MSC মুকুট মহান্তাটা আরপু ডোবিনং লাসি নিলিটম আরারাফান লাপুসো নাংকেরা বাবি পুলতে কেবাংজি আপর হরাবাংকে BJP আলং চেরাব দুন ঠেক থেদার পুপুসি রাতপেন ফেরাংকিয়া ঠেংনো নাংপাচিনি দুন Lang chiting pen subhas terang Karbiang long live. Rong rup arlo loti ako ngalong kesang ahem kemesen kido penta isi rong rup kechelang meang thekdo. Lapen arni ke so ahut kapre katim pen kebang ahut masap kesang long abar saido. Lason si Nilip constituency angkang arlo recho mili chun terona rong tovar piaria long kido gari motor kachong hong ahut kesang ahem kedamtang ke AAC along Congress kacharia hut si kimrang ponlo bonta ahem ki kimtang aningkan kido piglo ajok non anke ahem ka hingnu ingni wongji athayan tavelo Jongpon me bangso kesang ahem laki Nilip constituency MEC Pabitra Rongpi lapen Nilip Mondal committee achun bang Rilipson teron setame arong amethang ahem adung het amadlo lasi raraphan matha ponra bangso kerak thang kesang ahem puthot selang ponthura mesen kesang ahem kim rang ponthua sonte raraphan ali doji choki hola ben Sonjit Kro Karbiang long live Indian cricket kapathua te rangalong pen anong ka chethang noi lapen sominda radang cricket kachepate mate World Cup along bata hini an champion kachepahai pon thega bangphu lapen India team along helicopter shot kapaklang cheng abangphu Mahendra Singh Dhoni international cricket achatai along pen retired pontanglo mate cheu pontanglo cricket achin ke theng thek nai labangso anong me ilitu madera phan ke bana bangphu amen nang lichinima Alangli men lake Mahendra Singh Dhoni pohenlo. Ke ongdung aningkana long alangli India pen angtan kaprek adera long kapathu dam World Cup achataya long chepa haidun pen ilito madera phan nong meke pana bangphu ilito maningar do along katengi damun ipin abangphu pulote Mahendra Singh Dhoni ta inodlo. Bonta alangli international cricket achataya long pen retired tanglo mate cheu tanglo. Pening surihini ra ingko aningkan katalon pon ingdeng troksi kebra pli ke playing Independence Day ani amatsi alangli cricket kapathua chataya longpen pajut poniglo kedamtang pai ni phai krep ho ani kangsam por phai troksi ra minute inko rasir kebapor alangli methang Instagram page longpen kapachini pona thank
nangli tum kadu kavia kang hon lapen nang kacharap chitodun penajo kurwang thu pajiriglo pini por phai troxy ra minidin koira sirkep apor pen kaching hon kadu kavita niliphan kapathu achataya longpen pajut pontanglo labang so alam chini ponangpo Mahendra Singh Dhoni alangli methang Instagram account along aning ki hangna ijir alon jurpensi kilun parjulo tangteli tum arju iksinang मुझसे बेहतर कहने वाले तुमसे बेहतर सुनने वाले कल कोई मुझको याद करे क्यों कोई मुझको याद करे मसरूफ जमाना में Keramdang surihini ra kresir kep aningkan England aderalong World Cup match angdung kiti kapathuda mamohor ilitum langponik sina Ahok MS Dhoni alangli Team India pen kecheng si angdeng kapathu ponaningkan lake surihini rapti matijong achiklo niphai ingkora kethom henlo News X report Karbianglong live Moni ratum kisung ke boya porahut men kacerap kaceto mate kalanadun Red Cross Society di Phu Arwaphan kelang kepang krepon krang aputhap ningdu kachipi Ron thama tomo chikli langkethe migi chopen danglok kaprek thedunga kisung ahut kisung ke pho arara tuma phan men kerap kelanadun mate a ogapran kapajok dunjia phan isi asong mate society donangji pura Switzerland aderasor Henry Dant ahinpen kedamtang ningkan trainer kebra kreke thomaningkan Red Cross Society pu amahang pathek ponlo bangso a society non ke pirthe adang pia long matsi nang intanglo Radatum kisung ke phuahut a ogapran chipidat pen anut kaprek achethe keraidun Red Cross Society India aderalong setame nang ingtangsi Prekjama State lapen district along Aru Arim Sengponlo Lason thak se Karbi Anglong district arota kedamtang ningkan suri hinira troxy aningkansi phaikuni achiklo niphain kora troxy anisi Sengponlo Karbi Anglong aro sengder aphipen ke langkethe tomon ke the lapen hemme ke choahut kisung ke pho arara tuma phan men kacharap kacheto kipidun asai cheklem pon bomlo Red Cross Society puke kachini neabang avelo bonda Karbi Anglong aro aphan masap sokelang kapang krepon krang aputhak Red Cross Society Karbi Anglong aro atum ningduk chipirinti Kedamtang Congress tari bomam hut kachuning riduna tengpen kithir thip paka ahe mate hem kelok ihum lapen tower setami ebengan long dullo setami non chari bom BJP ara chari mate KAAC ahinpen kelong abelan lasi eson soni amo nang patang pona sonte nilitum ning ing sampik jipusi Red Cross Society Karbi Anglong arwatum kachuning ri padupon News report Sarjib Kathar Karbi Anglong live Lakha Inkora Hini, Sarupathar MSC constituency Kaparlo, NH Thomkebra Sirkep, Balipathar Ahithipen, kilometer krep ho ajak kahelo, toko langso alangsun kilang mesendo. Laso alangsun, Bokajan subdivision angkangalong kilang mesen, lata isilo. Laso alangsun, Perangkiatum kahomri dampen, Pachethang det penapi, Sarupathar MSC mate EM, Jogot Singh Ingtita adim homri damsi, Laso alangsun kapalang media phan, tourism asai kampen, tangka lak kep panongsi, non selam bomdo. Birta chethang bom penajo, non ke, muniratum, hijui kelang damatum, arni, nangbat bomsi, arniwang kelang damamuni, chimit midera sonsi, take long lo. Halapur toko langso kidama towar sitami PMSYG scheme pen towar selampon bomsi non tangji dog lo asonsi thekpon longlo toko langso alangso nalong kapalang media phan kopipi asonsi nangji langma kachini ji phan pura kidamtang pai ni phai krep hoarni Bokajan MLA Dr Numol Momin adim alongan palidang haladak non amat kenang sot laki chutun chodang adim kangni kesang adim motor kapasang adim lapen langsun ke langdam jiaphan isi dolong akinang sot binonglo lahai kadu kawe langte kangsi MLA Dr Numol Mominta kewangji arni esonbak kerap tipi jiaphan pangthek tekanglo
Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Lai. Tang te bini prime drama birta ke lapon si kang tonik lo domi thagmi ajoke me